Belau er kau, Belau er ngak. Kede mechar sel taem el kuk bo domes er tia el program er kid er a ikel tekoi el ngii a meklou el ultutelel er a beluu er a Belau me a kabelment er kid. E mo er ngii a techelled el kuk omes el uase ngera a uldasu er a rechad er a beluu el kirel. Tiang a kmal melisiich er sel tekoi el uase a rechad er a Belau, tia el, se a derdelii tia el mimokl el kabelment el democracy el mo er ngii. E ng ulecholt er a uchetemel a llach er kid el uase ng ngar er ngii a llemelted el mo medengelii a kabelment er kid e otobed a uldesued. Sei kid el kmal klou el ngar er a, kot el klou el klisiich el ngar er a chelsel a Constitution er kid er a Article 4 er a Section 2 me a Section 12. Ng ngar er ngii a llemeltel a rechad er a Belau el omes a ngii di el babier er a kabelment, e orrenges a ngii di el ongdibel er a kabelment, e otobed a uldesuel el kirel. Me a rechad er a news, a rechad er a chais el mo ngmai a ikel tekoi el mei, e ouchais me a rechad er a Belau. Sei a uchul, ak mo kmo ko a rechad er a Belau. Di sei a uchul, ak mo kmo ko a rechad er a Belau. O, ungil sils el mo er a rokui el chad el kuk mlo sebeched el dmak er a chelecha el taem e kede kmal mereng a sulel ngka el mechas el kuk mlo sebechel el me obengked er chelechang a tekoi el kuk bo dosaod er ngii a kmal klou a ultutelel el tekoi er a tia el tekoi er a rakt me a teletelel a omecheliu a bedenged me a klengar er kid me mo sebeched el selbechakl er chelecha el taem el dengar er a klou el chelebuul. E merekong e ng locha sebeched el uase tia el merekong el ta el sandei a locha ikel ta er a kot el meringel el taem er a delengchekled a rechad er a Belau. El beches el aika el merekong el eru el rak er sel bo lomuchel tia el rakt el mei. Me ng silechesokl a rakt er a chelsel Belau el dirkak desang er a klechad er kid. Ngak a 72 el kik e ngka el mechas a klou er ngak. Ng di locha, me ngka el, I mean, a dirkak domes er a klengar er kid, tia el rakt el kmal di mle kiul mngasech el mo uaisei. E merekong me a dirrek el me ng lemuul er a beluad er a mo olebangel er ngii me a remengetekled a mengedecheduch el kirel me kid me a social media me kede soiseb er a chelsel. Me ng locha kmal klou el kired el omes er ngii. E kired el oltobed a uldesued er ngii el uase tia kede mekerang er ngii. Le ng mla mo diak el sebeched el di ultuil er a remengetekled el mesaod aikang e meruul a ureor e kid di deluk. Le ng kirel mo klengar er kid a ngar er a oloech er chelechang. El a sel kot el ochotii tiang, sel seked el ngar er a gym. Mla er ngii er a elii, mla er ngii er a kot el ureor, mla er ngii a ongeru el ureor. Ngak a mlo kumechur er a rechad, ng sebechek el uasei, mo over a 1000 el chad a mla er sel, e se ochotii a rechad er a Belau er a medakt, me a rebekikl, me a dirrek el dirkak el nguu a orus, me a mla nguu a chimo el orus, e choitii, me a rechad el kuk di mle beot a rengrir, e te mekisang. Me ng a lsekum a kabelment er a Belau, me a remengeteklel Belau, kid a rechad er a Belau, a diak desa sei el uase ng ochotii sel locha kmal oberaod el klou el tekoi el delebangel er ngii, locha dirkak dirrek el desang er a klengar er kid. Me ng kede mo mesaod er ngii el merekong e ngak kid el mechas el Brenda Ngirmeriil a mle siotai er ngii el mei e ng olechotel a Huchul chad el ngii a mla nurse, e mla sensei, e chedil, klou a klengar er ngii. O, e chad er a ikelesia el kmal domes er ngii er a bek el tekoi er a ikelesia er a Sebadong a chad er ngii. E ng ngar er ngii a loruul er ngii el kuk di ngii el individual el meruul er ngii. E dirrek el ngka, dirrek el delal a kebliil, e bebil er a klou el kebliil er a Imeliik me a Oreor me a Irrai, me ng klou a ikel kuk bla rrutech, me a bla rruul, me a osengel er a klengar er ngii er a Belau, me chelecha el taem er a rruul. Me ng Kede di mo er sei kid e ng di ngak e Mudelong a kora telkib el ngka el Irene a chad er a Sebadong. E chelechang, invite ngka el chad er a Sebadong el mei. Me ngak me a kuk dirrek el mla invite er a Katolik el mei. E kau a dirrek el mla invite er a rechedam el mei, e mo merek tia kede kuk mo rongesii a. Tia, Pastor Balokuu a mla mei. Oh, I see. Tela el mei. Ng diak me bo kbeskemiu a ikel latest report er a Ministry er a Health and Human Services. Okay. Me chelechang a Minister Uherbelau a tilobed er a kesus el bla el video er ngii el first time er sel kot el omuchel a pandemic. E te ulebtobed a update er tirke el chedal el omeskemam er a bek el sils. Ng di ng locha seriousness er tia el rakt el mla breed el mo klou, me chelechang aika kid el minister el a tuobed el bla lenguu a video er ngii, e merekong e report el mei er kid a rechad er a Belau me ngii a mengedecheduch, e a osisiu el taem e te oltobed er sel written el update. Er a bek el sils. Er a bek el sils. Me a ungil. Tia ng ulemuchel er ngii. Tia ulemuchel er a update a mle bek el sils, e ng di tia el tuobed el bedengel a minister me tuobed a ketengel er elii. Ng di kid a blechoel el omes er ngii el me tuobed er a press conference. Oh, I see. Ng di sei kid a ldum ng mle tuobed er elii a ngar er ngii ngike el one el ketengel el mo smecher, e ngar er ngii a underlying el secherel, me ng mlo newing. Ng di doltirakl er a report er a Uherbelau e ng kmo uasei, te ngiluu el mo er a isolation room, ng di dirkak bo lousbech a oxygen, e dirkak bo lousbech a ventilator e stable. Me kede kora mlat me bo lsebechel el di uaisei kid e bo lluut el mo mesisiich. E chelechang ng mla er ngii a 19 el beches el biltik er tir el COVID-19 er elii. Me a ildisir a active cases positive a 174. Aike travel related. E ng ngar er ngii a ikel nine el cases el community. El active cases el ikel di mildang er a chelsel a beluu el diak el related el mo er a travel. E ng ngar er ngii a 689 el under a quarantine, e ng ngar er ngii a 25 el mla recover. E ng ngar er ngii sei kid el 208 el mla mo medang er a Belau, se er a August er a 2021 el me lmuut er chelechang. E merekong e te mla announce e Ngirmang er a Community COVID Care Center el ousbech er sel Kalaudzim. Me a lsekum ng kora mo meringel a bdelmiu e kora ngar er ngii a ikel symptoms er kemiu el sebeched el kmo kelel COVID, e kom mo er sei kid. E se ngar er ngii a temel me ak mo ouchais el mei er kid, el open er a Monday to Friday, a mla 8 el mo 5, me a kuk Saturday er a 8 el mo 12. 9 to 12. 9. 9 to 12. 9 to 5 er a Monday through Friday, e 9 to 12 er a Sabadong. Me aike kid a kora latest el dirk tilobed. I see. Ia. Diak, sei kid er chelechang e Mrs. Ngirmeriil a a government a sei a urerel a government el mengedmokl el kirel. E a kumdasu e chimo er a kmal klou a ultutelel el tekoi er chelechang el kirel tiang a uasei, ngera ngerchelel a government, ngera ngerchelel a rechad er a oliud, a rechad er a chais el ngar tiang, me a ngera ngercheled kid el ta el chad er a Belau. I see. El kirel tiang me a tia el kmal klou a ultutelel a sel omesodel. A kumdasu a uchul a ko telkib el klou a nglemuur er a rechad, especially a social media, social, sel chad me a uldesuel me aikang. Ng dirrek el sel omesodel, mo ta, aika el tekoi el mo er a buai. A dimlak el sal bleketakl, uaisei el ouchais er ngii a Mudelong, ngak a dirrek el mesa sel minister er a kesus, me sel llechukl el report, e kmal uasei, sei kid a kmal ungil teletelel. Mo sei kid a lolemolem er ngii el bek el sils. Official. O, ng dirrek el uchul a rraureng er a rechad a mo telkib el rotel, e kid a mo medengei, me klou a ultutelel a se el a kuk kid el chad. A kuk kulengit er kau a se, ka bo beskid sel osengem er ngii me a teletelel, me aike el kuk moruul el kuk kirel a klengar er kau er a bek el sils er a omengang me a exercise, me a teletelel el uasei ng mekerang aika sel kuk kau el as a individual, me ng kmo kirel. E Ngirmang, a le di kulturk e di kuk kureng a sulel. Ngka el mechas a kmal ulemkokl er a tutau el kmilsa er a terak el Dirk olengasech a buil e ngii a exercise er a bek el sils. Me ak kmal di mereng a sulel, e tirke el kuk diak lodengelii a Brenda Ngirmeriil, sel ngklel tekoi er a Belau a Berenges. Me ki Auntie Berenges. Me kom kmal mesaul el me obengkemam er chelecha el tutau er a uldesual. Okay, kmal mesaul e Ngirmang, kom me a Irene, me a Mudelong, el mle siotai er ngak el mer tia er chelecha el tutau, kmal dmeu a renguk el mei, le ng kuk mei, el kuk soak el kuk share aike el teletelel a klengar er ngak el mo er tirka el chad el orrenges er tia el ngerel Belau. Kmal mesaul a Irene el mla introduce er ngak, ngak a Brenda Berenges Ngirmeriil, ak ngelekel a Rengiil, e ngak a 81 er kid. Ng soak a bo modengei el rokui el uasei, ak 81 er kid, 81, el omerolek el mo 82. E dirk exercise. E kmal dirk mesisiich, bek el sils, e ak ngar er a track and field el exercise. E sei a ta er a klengar er ngak. Me ng kmal soak a kurrenges, ak mle nurse, ngak a mle okoua me a derengel rak el nurse, me ak kmal di orrenges aika el teletelel tia el rakt. Engdi ngak a diak el, sel kuk mei er ngak e ng diak el sebek a renguk er tia el rakt. Le ng ak oumerang el uasei sel lomerolel a taem el mong, e aika kid el bek el bedengel a kerrior me a ngerang a me dubech er kid a klengar er kid, e sei kid a olechotel er kid el uasei ng kmal di kmedu el me Dios. Me kede bai kmal ungil a rengud el mengetmokl er kid el mengiil er sel tutau el mereched el me Dios me bo daiikl aika el rokui el ringel. Sel leme Dios e kid a mo remikl aika el rokui el ringel me ng diak el sal kmal kora suebek a renguk. Ng di kmal soak el share er tia el klengar er ngak. A rebebil er a rechad a oker er ngak el uasei ngera kora omoruul er ngii e ke mesisiich a bedengem el, tirke el bebil er a ua el classmate er ngak a diak kisterir er chelechang, le ng bebil er tir a medengei el uasei te dirk ngar, engdi te di mechiuaiu. O, engdi tia kid a klengar er ngak. Ngak a ngar er ngii a kar el kusbech er ngii. Tia el kar a diak dolai er ngii er a hospital, me a diak dolai er ngii er a stoang. Tiang a sengk er a Dios el mer kid. Me ng kmal soak el share er tia el kar el mo er a rechad, bo lsebechir el mo ousbech er tia el kar, e tia el kar a mekerur a rakt, ngosukau er a rektem, e dirrek el ngosukau el prevent aika kid el rakt el mer kau, e dirrek el sel bo msecher, e ng dirrek el ngosukau me ng sebechem el mereched el mo ungil er tia el rakt. E tia el kar a kmal di tada, kmal diak locheraol. Okay. Me chelecha tia kid ngii el kar, ng soak el ouchais er a rechad el orrenges er tia el radio el uasei tia el kar a kot a nutrition. Nutrition, sel bo mdeloda a omengelem, tia kid a uchelel tia el kar. Nutrition. A ongerung, a exercise, undo er kau, me a bedengem, el oudikel a bedengem. Oi. A ongeuang, ongedei, a ralm, water. A bedenged a ngar er ngii a 9 el basent er ngii el ralm. Ng kirem el keep er sei kid el 9 el basent el ralm er a bedengem. Sebechem el melim a more over er sei, ng di diak, di sei kid el 70% a omkeep er ngii. E a ralm a kot er a ungil er a bedengem, le ng dirrek el mengikiid a bedengem, e olengeseu er tia el resechem el orurt er ngii er a chelsel a bedengem el mo er a ikel bek el kirel el mo er ngii. Okay, a ongeuang, a sunlight, a sils, a Dios a milebii a sils el nguu el meskid el ngar er ngii a moktek er ngii, ng uchul a klengar er a charm me a dellomel el mekid a rechad. E a sils a dirrek el dengai a vitamin er ngii, e dirrek el omekoad aika el baiking. Oi. A sei kid a ta er a, aika a kmal di simple el teletelel tiang. Temperance, a temperance e Mudelong, e kau el Ngirmang, ak mle mo ngerang. Delodau el omeruul, uaisei? Delodau el omeruul. Ng diak bo omies er a ungil, uase tia ungil, me a kuk kmal too much er ngii, ngar er ngii a delebedebelel. Oi. Me a mekngit. Me a mekngit, oi. Sei kid a belkul a temperance. E tia el temperance a dirrek el ngar er a Biblia. Ng ta er a ngetiu er a ikel etiu el rodech er a reng. Oi, e ke metik er ngii er a Biblia el uase ng ngar er ngii. A ongeim, a air, a eolt. Ongelolem a air, el eolt. A eolt a dodengei el lak, a eolt e ng diak a mengar. Me ng kirem el ousbech a mechelins el eolt. Oi. Me ng a uchul me kede ua, a uchul me ngka el Irene a sei, ak mesa er a bek el tutau, sel kbo er a track and field, e ng diak di kulaeolt. Ng dirrek el sel sils, sel rengel a sils er a dirk tutau, sei kid a dirrek el omngai a vitamin er ngii. Me ke ngmai a betok, exercise a bedengem e nguu a ungil eolt, e dirrek el ngmai a rengel tia el dichel a sils, el ngar er ngii a vitamin er ngii. El a sel longeuid, a longeuid a rest. Kid a rechad a ousbech a ulengull, kede ousbech a cheliuaiu, enough el cheliuem, me a rest er kau, le ng a uchul me kede ousbech a rest, aika el resechem, me aike el klekedall el ngar er a bedengem, a kirel el omekbeches. Me sel bo mchiuaiu, e aike kid el resechem, me a klekedall er a bedengem, a meruul a urerel el omekbeches er kau. Me ng kirem el mo rest, kmal ousbech a rest. E sel mo me ng last, a trust. Trust er a Dios. Ng kired el nguu a sel klaumerang er kid, nguu el otulir a Dios. Aike el rokui, kede medengei el uasei a Dios a ulemeob er tia el beluulechad el rokir e ulemeob er kid. Me kede di ngmai aika el rokui, el ngmai el ulterekokl er a Dios. Ng meringel er kau a bo mstart er tia el kar el sel a klengar er ngak e ak ousbech er ngii el kar, ng mo meringel er kau. Ng di omnguu a rengum el mo er a Dios, e mesk er ngii me lolengeseu er kau, e ngosukau, me tia el kar a bo mnguu el kmal di tada, kmal di tada tia el kar. Me tia kid a soak el ouchais er ngii el uasei, a uchul me chelechang e ng 61 el omerolel mo 62, e dirk mesisiich, tia kid el kar el kulai er ngii er a bek el sils. Ng kmal ngosukau er tia kid el temel a pandemic, me a lsekum ke mla mo smecher er ngii, me omousbech er tia el kar me ng dirrek el kmal ngosukau, kmal guarantee. Aika kid a. Me aika el kltiul el tekoi el bla mdung. Kleai. Mo modak, kleai, mo modak, e kar. E kar. Tia kid a kar el kulai er ngii er a bek el sils, ngak a melai er tia el kar er a bek el sils. Ng dirkak a ta el klengsiil el tekoi, e ngak a kuk di oumera el uasei a kar, a kuk di chimo el kar er tia, me a kar er tia, me a kar er tia. E ke mla me aika el kleai el tekoi el modak, a kora melatk el uasei, kid a rechad er a oidel a tekoi. Ng diak a me doterekeklii tia el uasei, tia brengs kar. A lechub e ng kerul a brengs, le ng beches, le ng uaisei, aika el tekoi, ngka sel lolekoi, tia kede medengei aika el tekoi el lolekoi. E kede doruul aika el kakerous el tekoi. Ng di sel ngar el modak e bebil ng kmal a kired el urrengelii e kora el mo llechukl el babier, ngera me se bek el tutau el sebechem el menguiu er ngii. New start. New start. New start. Sel start. Sel kot el mdula sel nutrition. Nutrition. Ngera ikel, ngera a chelsel sel nutrition? Tia kid sel kmal mo er sel, dirrek el kmal mo er sel. Oi. A nutrition, ngak a ngiluu tiang er a Biblia. A Dios er sel bebil a chad, e ng dilu el uasei, me aika kid a mo kelem. Aika kid a mo kelem. El ngar er a Biblia, el ngar er a Genesis er a chapter 1, e ke menguiu er ngii el mo er sel 29, e ng uasei, mla mebii a chad, me chelecha aika kid a mo kelem. Me aika kid el dellomel el bileub a Dios, aika a keled. Me ng chelechang e ngak a meketeketang el vegetarian. Oi. E metik er ngii el uasei, tia a dirrek el klisichel a bedengek. Le ikel ngera el mngai el locha er a chelsel a ngerem el mo tmuu, aika kid a mo kudmeklii tia el bedengem. Cheluchul. Oi, cheluchul a bedengem. Me a lsekum ke mo mesa kall, e omes er tia el kall e kmal sokom. E ng di ko uasei tiang a mo tomellii a bedengek, e lak molai er ngii. Molai er sel kall, el diak el soam e ng di mo kudmeklii a bedengem. Sel kmal soad a ua ia, cake, me a ice cream e ng di. Oi, becherei, becherei tia el ice cream, becherei tia el cake. Bo dongai a sai. Bo dongai a sai. Me chelechang e, sei kid a klengar er ngak, kmal meketeketang el vegetarian, me ak di menga, ngar er ngii a sersek, ngak a chad er a sers. Ak oumerang el uasei ng kired el melalem a keled. Me ng kmal klou a sersek er a Imeliik, me a Ngetkib. Me a rebai er a blik a ngar er ngii a kekerei el garden, le ikel kuk di blil a napa, me a kangkum, sel bebil a klou a koso er ngii, aike el di mereched el sebeched el kuk. E a meliuekl er a blik a dellomel a eggplants. Omei er a blik e ng di eggplants el meliuekl. Me ng aika kid a kmal di tada, kmal di sebechem el remuul, e kmal ungil er a bedengem. Sei kid a kot el ultutelel, bo lungil a omengelem. Lak mo ngar er a soam, e mo ngar sel bo mousbech er ngii. A lungil. Kau el mechas a ngar er ngii a, ta el taem e te mera el blik e ng ngar er ngii a kall, ngar er ngii a vegetable, ngar er ngii a ika me a kora plastic. Me a kuk er a mechas a ngar er ngii a uase, e tiang ngerang. Ng uase, ng kele ba a Berenges e me ak, e ngera isei e, ke ta er a mechas e kuk a ta er a mechas a uase, ng tia kid el olekoi, ika kid el kall, ngar er ngii a eiu er ngii me a nutrition, oruul, e olterau me a, tia kid a ba, beso. Me se ng diak el sal ungil tekoi, ng mla mo kirem el di orrenges a tekingel a lili me ng aike kid el ungil. Ng mla ngar er ngii a kolel, sebeched el mo. A kmal merek ngka el kolel. Okay, me a ungil tutau kolel ke ngar er a air. Oi, me a ungil tutau el eko er a Brenda me a Berenges, me kemiu el blechoel ngar er a air. Me a lsemiich a renguk er a ikel bla ldung, me ak mo kuk di dulii tia el kuk di dochel a ikel bla ldung el tekoi. A kerrekar, sel bo mdelemii. E mdelemii e morael, ngka diak lorael, e ke merael. Ng di ngka el kerrekar sel dubech el mei, e menguiuid er ngii, menguiuid, ngera me menguiuid er ngii, le bdelul osiik er a llomes. E kau el chad, ng diak msal ngar er a bab er a kerrekar. Me sei a kuk di dulii el mo melisiich a ikel tekoi el bla ledu a Brenda, me a lmuut el tang. Sel debo er a nglunguuch, e doluluuch el okiu a chedaol llechukl el tekingel a Dios, el ngar er a Matthew chapter 6, verse 5, se kid a kmal melemalt a dokiu ngii doluluuch. E sel bo doluluuch el mo chengelakl er aike kid, e ng ngar er ngii sel ta er a word el ngar er a chelsel sei kid el Matthew chapter 6, verse 5, ng uase hypocrite. Sei kid, a kuk di ngmai aike kid el mo sei kid, e kom kmal mesulang. Thank you, bye. Kmal mesaul. Kmal mesaul. E Mudelong, ngka el mechas a kmal kudengelii. E ng melekoi aika el tekoi el ngak a dengchokl el omdasu er ngii el uaseng, a diak a ledulel e kid a rechad er a uaisei, kid a rechad er a Belau se lsekum kede mo, a chad a mengedecheduch er a seked, me a lechub e kede mo mesa a uasei ngke ng techa. Sel uasei ngke ng techa, ngke uasei ngka ng techa de mal me a delal, ua techa bebil er ngii. Ng di ak di beches uasei, ngka el tirka ngar er a family er a sensei. Kmal medengelii a rechedal, medengelii a sisters er ngii. E ngkang e Irene a mla mo betok el kumtechei er ngii er a case er a chutem. Kmal mo mechas a renguk er sel memory er ngii. E sel ki bo er a Sioning Dai, aki ngar er a court el tela el klebesei, bo er a Sioning Dai, mla mo oskar er a afternoon. E sel doker er ngii, e ngikel, ng di mo traas. Me sel lsekum a kuk ta er a chad er a llach a mo usasimi er ngii me aika, me ng dirrek el kmal diak el change. Me a just sel bo loker er ngii. Me ng mechas a renguk er ngii, le ngka kid el, sel taem a dirk el mla oker, 70 some. Ngka kid el okai a ta er kid, le sel longedecheduch, ng dirrek el kmal osir a renguk. Bai klou er kau me a Mudelong me ngak e a rengud e bai kekerei. Ng di kau kom medengelii a rengesuul a chad. Kmal medengelii dirrek el mle sensei er a skuul, uaisei. O, me diak el kuk ngar er a DNA er tir. Oi. Kmal mesaul, diak el ngar er a DNA el. O, ng orrengesal. O. Me chelecha sel ka me denguu tia el tekoi er a exercise. Chelecha kau, tia el exercise el mo bla moruul er ngii er a klengar er kau. Exercise, ng ngar er ngii a exercise el di ngar er a chelsel a blai el rullii, a lechub e kuk, ua tirka kau a mo mechitechut, ua ikemam kau a mo meringel a bedengam. Chelechang e, chelecha el bla bo kora klou el mechas, mla mo klou el redil, e ng ngar er ngii a exercise el kuruul er ngii sel kbekiis. Oi, me ng sel kbekiis el tutau, e ng ngar er ngii aika kid el exercise el kuruul, me ng mo sebechek el mekiis, el diak kora mo mengetelaol, me a lechub e ng, oi. Me ak meruul aika kid el exercise er a ochik, me a chimak, me sel uchei er a kbekiis el mo dechor, e ak meruul aika kid el exercise. Er uchei er a kbo er a truck. Sei aika kid a kuruul. Le ng sel lsekum ke mla mo chuodel e di kiu el mekiis, e ke mengetelaol. Oi. Me ng, a kumerang el uasei sel bekiis, e ke mekiis, e mekekokau, e remuul aika kid el moruul, ng sebechel aika el rasech er a bedengem el mo start el flow el ungil, me sel bekiis el mo dechor e ng diak mechelaol. Me ke kora stretch a ochik, o, ak stretch a ochik, me a chimak, me a sengchek, ng ngar er ngii aike el exercise el kuruul, aike el kuruul ngar er a bed e meruul. E merekong e mekiis, me sel kbekiis, e ak di mekiis el merael. Diak bo mechelaol. Sel kbo er a um, e a kot el kngilmii, a kot el kngilmii, a teblo el kob el mekekaiald el ralm. Me a lungil. Sel kbekiis el mo er a um, e aike kid a kulim. El a tela el kob el ralm a ungil ngilmii er a a tutau me a suel me a kebesengei me a lebo a chelsel a ta el sils e ng locha tela el diesel. A kmal ungil a 8 cups, o 8 to 10 cups a kmal ungil. Ng di ngak a more than that, le ngak a kmal soak el di melim a ralm. Ak kmal oumerang a ralm el tekoi. Ng diak el sebechel el mo meringel a bdeluk, me sel kora mo meringel a kora mo kora soak el okluk, e ak mo melim a ralm. Ak kuk er a ralm. E diak kulim a mekelekolt el ralm. Ak melim a di ralm. Me ak melengoes er a Imelek e omechur er a ikel blil a Imelek e mechei. Me sel bo lak a kid el blil a Imelek e a kuk mo smosei, kuk mechur. Sei. E auntie, ngera klungiolel a ikel mekekeald el ralm sel mkot el mekiis er a tutau? Le tia ksilubii er ngii er kau, e meketeket. A uchul me ng ungil a mekekeald el ralm, ng diak el kibetiekl a bedengem, e mo ungil el merael a flow er a resechem a mo ungil. O, circulation. Circulation er kau a mo ungil. O, me a ngar er ngii a rebebil er a rechad el sel bo lolechol e te di mo el kot el nguu a ralm el oeak er tir, ng di a kot e kemam a ngmai el locha er a chimam, me a blood circulation a remurt el mer tia, omla er a bdelum e ng di ke berrul el uasei me ke sebechem el taurel. O, me a kot e ke di kimes a chimam, oi, me ng remurt a rasech el me tuobed er tir, e ke mo omelolb er a bedengem. Ia, ochim. Me a ochim. Me kede mo kot el remisu. O, ke mo kot el remisu a chimam, me a ochim, e mo melolb er tia el bedengem. Prevent a kora dizziness, me a. Ngak a mengedub er a sometime er a Long Island, a kumes a betok el mechas el mengedub er a. El sel debo ng klou a ultutelel, sel bo er a taem ak di mo olsosokl. E ak feel er a sa. Oi. Ng di kudengei el uasei ng tirka el mo kora ngii. Oi, ng kired el kora mo, oi, oi, kora mekekokau, me aika el rasech a remurt, el me er aike kid el part, oi. El ua ia Mudelong el kiei er a kmal ungil beach el ngar er a Chelab. Sel bo, ng diak di bo lsosokl el mo er tia el meringel, mo merael er a daob el kora mo. Oi. O, o. Ngirmang, Selig, a nephew er a Brenges. Einstein. Tia kid el tekoi el kmo bo mololb e kot el miso. O, oi, me a chimam. A mla er a Einstein el mei er ngak a ki mengaskuur e me a usei dirkak kubes er ngii el mei er chelechang. Sei kid a practice er ngii. E a mla mo er ngii a mekeald, me ke melolb a mekeald, ng di sei kid a still ak mo practice er ngii. E ng kmo a sei ng delal a uluuchais er ngii el olkong. Olsisechakl er tir ngike el nurse. Sei kid a ki mo suub er ngii. Me ak mo orrenges me mo merek, I never forget. Ng di aika kid el kmal kora beot el tekoi, kid a medengei. Me sei a mera el ungil de kauchais e bo dodengei le ng diak desal kerekikl er ngii sel de mekekerei el chad e kede odikel, ng di sel bo klou el chad er chelechang a kmal tia el melekoi er ngii el tekoi er a omelim er a. Ngak a mla mo start el arthritis er a. Me ng aika el uchul a chimak, sel bo er a taem e kumekall, me dak se klomekall aika el chimak, a tengel a chimak. E ng ngar er ngii a olek el dirk el mla klou el rubak, el advice er ngak a tia el uasei, bo mstart el melim a ralm. Me ak mlo start el melim a ralm, ua ika el molekoi, ngak a kot el klou a ralm el kulim. El diak el mekelekolt. Diak el mekelekolt, o. E ng help er a rasech er kau, remurt el mo er aika kid el part el mla mo kora aikang, e ng flow el mo ungil, me ng mo diak lemeringel. Uaisei. Le ngak a ouchais er ngak el uasei ng mla mo diak a meringel aika el ngeruar a bedengel. Me ak sa, e ng mo diak, ng mo start el diak el meringel a bedengel, me ak tia el mera el to. Ng di tia kid a problem. Kid a me a klou el chad sel bo dolim a ralm me se kede di mo mong mo. Uaisei. E ng ngar er sei kede kuk el tebedach me a mei e sei ke, me ng kmal ungil aika el pampers er a rubak me a mechas a mla help er kid se uaisei el tekoi. Uaisei. E mo oltobed a baiking. A da, kmal ungil e ng mo clean a resechem sel mo mesa ikel mem el clear, e ng kmal ungil e kid er kau, kmal ungil a rengul. Uaisei. Resechem a kmal mo clean, o, e ng di tia el omelim el ralm me a kirel di, like, se ng di mo stop er a, like, 6 or 7 PM le. Om ka kuk continue el melim el mo ika, e ke kuk di mo mechelad e omais el mo er a bench, me ke di, o, ke di mo mekngit a chios er kau, obekiis er a tutau. E le ng ngar er ngii a dirrek el kmal klou a ultutelel el tekoi el kumes er ngii. Sel omesodel aika el tekoi el mo er a buai. Me le chelecha a Doctor Maisa a mla er tiang last week. Me aika kid el omesaod el mesa leadership conference a ngar er ngii. Me a ua ia Mudelong el kuk mlo telkib el di mesa a question er ngii, me kede mo er a president, me ng di a bar a president, anyway. Me ak uasei, sei kid el omesaod. El ka kuk di a Irene uasei, e se ngeasek el, diak el sal ngeasek, ng di el redil. E te ngesaod. Aika el omesaod el mla mei. E dirrek el omes er a Facebook, omes er tirka el metekled el omesaod me a, ua ia a beches el minister me a president. Ng ua ngera teletelel a ikel di lomesaod e mesa ng kora meklou a rraurreng. Me te meklou a omesaod e ng iet e ng lmuut el mla mekiis me klou a rraurreng. Kede, aike, tia kede mekerang er ngii. Me ng sulang e Ngirmang, e le ngak a kuk 51, me ak kuk omtechei er tirke el ngar er a delongeliu, me a rekuk mekekerei, e ngak a delongelir. A kurrenges el dirrek el observe er aika el omesaod er a leadership meeting er a kngar sei, me a press conference, me aika el loltobed a Minister er a Health e Aunty. E kmal mo melatk el uase, ng locha kirel taem el kuk denguu a social media el mo mecherei. E bai kuk di dorrenges a kuk er a official media. Le official media a sebechel kuk ngar er ngii a omesaod me a ker, ng di ngii a official el mo er a Belau el rokir, me a letobed er a ikrel me ng dirrek el te medengei el uase tia a official er a beluu er a Belau. Sei a kot. A social media bai betok a mo er a rreng el mo er ngii le ngii a uchul e ng betok a recomment me a diak loltangklir me a ngerang. E a ongerung, ak kmal omdasu er sel uase kede mo omes er a kuk chelsel a beluad, e omes er tirka el remengetekled el mo lmuut er a kid el di hutsu el chad. E komes ng kmal betok a ikel ngar er ngii el ungil tekoi, el tekoi er a omengetmeklel a bedenged, me a tia el health er kid, el sebeched el uaia ngka el mechas el kuk share. E aika kid a bai kuk rullii a uldesued a rechad er Belau el mo diak de sal di omdasu a dakt. Le dakt a diak a ngera el rellii. Me aika el mondai el mo soiseb a politics er ngii el uase mclose, mopen, mo kera, mo kera, aika a lak el COVID e ng kuk mo ta er a rakt. Ng diak a stop aika el rakt. Me ak kmal loeak sel lolekoi er ngii ngka el mechas el uase tia kid el kuk omengetmeklel a bedenged, kau el a responsibility er kid a rechad er Belau el ta me a tang. Me a dirrek el ngak a lsekum ng kuk, a lsekum ke melamech e melub e mekerang, e lak kuk bo mked er a kuk chad el diak lolamech e lolub e mkora di meterkakl. Me a lechub, mle ta el kulekoi er a remengetekled el uase kid a ngeltengat el kede democracy. E tia Hong Kong communist el beluu, e ng mla tuobed a uase mo diak a ngerang. Omelamech me a omelub. Ng di kede mera el, kede mengull aika kid el llemalt er a ta me a ta er a chad el ki blechoel el melekoi er ngii a Ngirmang er a bek el Friday. Me ak di olengit er sei kid el uase a tekoi er a omengull er chelechang a locha kirel el mo er a ta me a tang. E dongull aika el kuk sengk er a Dios el mer kid el keled el dellomel el fresh food, me aika el fresh, ngar er ngii a ralm, me ng betok a beluu el kmal chuarm er chelechang, le ng diak a tongka, a kumes a news e ng diak a ralm, me tirka a ngar er ngii a rusiik a ralm el oldurokl el mo er a tongka er chelechang. E kid a kmal ngeltengat er a ralm me a keled me a sunlight. Me ng kede kmal sei a kuk kora di olengit er ngii er a rebek el chad el uase lak de focus er a dakt me a social media me a politics. Ka hal kuk bai bo de focus er a ta me a tang er a omengetmeklel a bedenged. Irene, ng di sel uaisei sel issue el lolekoi er ngii a Moses er a social media. Kora di omtab er a president er a mesaul sel ngar er a obis el kot el mo er ngii a COVID. Ngak a ulebengkel a Senator Doctor Kuartei er a obis er ngii. E ng mle call a Minister er a Health el mle Doctor Robert el kirel sel rakt. Se er a cheldecheduch el mo merek, e Senator Kuartei a mle call a Senate President Baules, e te ngiluu sel mo er a Doctor Robert a ngiluu el mo er a leadership. Me se er a louchais er ngii el mlo everyday, el President a conduct er a press conference, e di ngii me a Doctor Robert, mle Minister er a Health, a ouchais a rechad er a Belau er a teletelel tia el rakt, me a uchul e te mlo stop a skoki. Ng dirrek el mle klou a opposition er a siobai el kirel a skoki sel stop. Ng di tir a mle everyday el mle 2 months, 3 months. E se dirrek el mle help a ikel tekoi el tuobed er a social media el dimlak el mera el tekoi. Me ng mlo kekerei sei kid e tir a mle build er a confidence er a public el kmo se a government is on top er tia kid el rakt. Me sei kid el taem e ng mle kmeed el 3 months el mo 4 months. E ng ko el chelellakl me ng reduce a number er a press conference er ngii el mo three times er a week. E mekekoki el mera el mo two times a week. Sei kid e ngii a kora mla mo. E ng di ng mle mekudem a leadership conference. Le ng meklou a ultutelel tirke el governors er aika el state, me tirke el legislators el mo osisiu a klemedengei er tir me tirka el ngar er a national government. Me aike kid el leadership a mla er ngii el bebil er a taem e ng mo meringel a cheldecheduch. Le senators a ngar er ngii me a redelegates me a regovernors me te mlo involve er a discussion. E ng di sei kid el mle mereched el kora mo chelellakl e kede overcome er sei kid el fear e close a border er kid. Me kede kora mlo remurt el omar a rua tissue me aike el rokui el toiletries el dousbech, me kede kora mlo panic. Ng di government a mle maintain er sei kid el. E a kumdasu e se bla de pass er ngii me tia el rakt me kede mo pass er ngii. E a tang, uaisei. Mesulang e me a Berenges, el a sel kuk kau. Sel mo mes er tia kid el lulekoi er ngii a meodelong er a rolel otebedel a tekoi el kirel a ua tia el kmal meringel el tekoi el mer kid. El kede mla er sel 2020 el mo er a soiseb er a 2021, e ng mengachimer. Sel ongedei el buil er tia el mo merek el rak, e ng mengachimer er a omerael el mei. E dimlak a rakt. E ng di tia el omerael el mei a mla nguu a rakt el mei. O, me chelecha tia kid a question el uase, e mera el tekoi el uase, tekoi er a siobai, tekoi er a hotel me a omerael. Omeluchel aika el restaurant er kid me a hotel er kid me a tax me kede ousbech er ngii. Ng di chelecha sel uaisei kid el dimlak a rakt, e ng open a, aika me ng mla me soiseb a rakt. E ng in hindsight, a domes el mo er a uriul, e kele bai ungil a lemechas a dimlak de open er ngii. Dimlak nguu a rakt. Chelecha kid a lmuut el kmal mla mo mechisiksik er chelechang el kmal orrenges er a rechad er a EOC el uase te mla burn out. E sei kid a ngii a kot el new er elii. E a lebo er ngii a terung, tedei, teuang. E tirka el chad el mera el mei, tirka kid a medelong el dirk melenguiu el uase ng betok er tir, aika el rakt a mla er a ikrel mei. E te tiu a chelsel. Sel bo el uaisei kid e bo dechelebangel er ngii e domes er ngii el uase, kuk kau el di hutsul a mo mes er ngii el uase, ngera ungil kede mekerang. Chelechang ngak a di hutsul a chad, e ng di ngak a nurse. E ak kora omdasu er, tia kid a kora uldesuek el uasei, a uchei er a lebo el open er a ngii di el ngerang el mo uchul a secher el mer kid, e ng mle kirel ngar er ngii a preventive education el mo er a buai. Uaisei. Ng kirel ngar er ngii a health educator er tia el beluu er a Belau. Uaisei. E le ikei kid el, aika kid el rokui el ngar er ngii el merael mei, e ng mo er ngii a osisechakl el uasei, tia kid a mo er ngii, me a lsekum kom mo ngerang, e a di lolekoi er a news el ROM me a ngerang, a remechas me a rechad a diak lodengei aikang. Uaisei. Ng kirel mo ngar er ngii a osisechakl el tuobed el mo er a beluu el rokir. E a olsisechakl a tirke el medengei el olsisechakl, oi. El tirke kid a olsisechakl, me kid el chad er a beluu a mo medengei el uasei, me a lsekum ng mechar ngii a tiang e aki mekerang. Uaisei. Oi, el a tirka el chad el uasei, el mle contact, e tirke diak el kmal ngerang el lodengei a uchul me te mlo contact. Le ng dimlak a olsisechakl el prevent a happenings. Me ng dimlak el kldmokl. O, ng dimlak el kldmokl. Me ng kasmechel a chad a diak lodengei me ng oid el mo er ngka el. Me te kora di, o, te kora di secher e kede di meruul aika. A kiesngekl e ngka a chad el mera el visit er a bechik. E a kiesngekl e ngka ngar er ngii a Aika el klil. Me ak kmo sei, kau ke mle er oingerang, ak mle er a kasus me ak kmo mtobed. Uaisei. Mtobed, ka mo sang, ng diak a ungil education el mo er a buai el kirel tiang. Uaisei. Ng dirkak renges, ng kired el meruul a preventive education er a ngii di el ngerang el mesois me a rechad a mo uriul understand. Ng diak a rechad, o, e ngka el chad el ulebai el mesa, o, ak mla obes. Mla obes. Ng diak, ngak a ulak, ngak a ta er a uleldubech er sel open. Sel ongedei el, sel beches el government el siseb a kmo sei, a kldmokl a sei, ng diak, kede mo, kede open er tia el beluu e mo meduch el control, sei kede mekerang a control. Ng di a Doctor Emais a mle minister, e a uchei er a letobed e ng kmal dilu el uasei, lak de open. Me a President Remengesau a uasei ng diak lopen. Me ngak a kmal disagree with him. Ak kmal uase ng diak. E re kom kuk tobed a mtobed. E tia el beches el mo, tia el beluu, ng diak sebeched el mad er a kall. Oi, me a udoud el mo diak a bises. Ng di chelecha sel kuk kumdasu e ng mla er tia sel ongeim el ureor. E sel bo loker a kuk er ngii, ng kmal di osisiu el uase ng diak. Dimlak el kired el open. Di dimlak, ka polite el chad, diak el beches. Di uase, kired el lmuut el mo mesa ikakid el doruul. Sel kede mekerang. Sel lolekoi er ngii a Brenges e Ngirmang a kot el klou a belkul. Le kemiu a medengelii a 2 weeks ago, se er a leme Doctor Robert, ngii a uldesual, e ng mla er ngii a talk show el obengkel a minister me a president er tiang. Se er a leme Doctor Robert, e last week, last Friday. E a rechad a kmal mlo kora ungil a rengrir e te mlo understand a ikel lolekoi me tia el rak. Tia el rak. Te mlo understand er a teletelel tia el rak. Me sei kid e ng kora mlo chelellakl a beluu. Te kmal di mlo oureng a sulir a Doctor Robert el kirel sei. Sel lolekoi er ngii ngka kid el mla sei a kirel ngar er ngii. Awareness. Awareness. Teach, prevent before it happen. Oi, preventive. Ng kirem el ousbech a ikel conversational tekoi el sebechel a di ordinary citizen el mo understand. Oi, sei. Sei kot el important. Sel ouchais sel ikel ousbech er a vaccine el omkar er a sel ousbech er a, me a ibuchel el example. A rechad a mlo understand. Uaisei. Me chelecha ikel bla ledu tirka el teru el rubak e auntie. E ng mera el kuk mlo chelellakl a rengrir a rechad er sel Friday er a Doctor Robert. E a uchul me ak mlo olengit el uase kuk mei. Le ng se er a tebra leadership meeting. E ak kora mlo melechesuar el uase a lebebil e a re politicians a locha bekikl a tia el kuk mle sengkio el uase kele bo lose er a constituents er tir, el bo sengkio el mo er tir. Me te di melai aika el ngar er a social media, e kuk mo meriu er a, ng ua ia dedu kede ngar er a school el awareness, e tir a sel lolekoi er ngii a Chebas er ngak, ngar er ngii a redirk ngar er a chapter 1, e kid already kede mo er a chapter 8. Me ng ak kmal di olengit el uase aika kid el social media, me tirka el politicians, lak mo olsiseb a politics, e bekikl el uase kom mo ngmai a sengkio er a 2024, ng diak. El all time a reality a uase health er kid a rechad er a Belau. Sebeched el nguk a call. Okay, me a ungil tutau, caller, ngar er a air. Me a ungil tutau el eko er kemiu el rokui, me a ungil tutau e Brenda er a techall el mo sebechem el me kede kuk rongesaod. Tia kid a kerik el bai soak el oker er ngii el uasei, kid a rechad er a Belau a ngerang me ng kmal diak el sebeched el orrenges a tekoi. E diak bo lemesubed a rengud er a tekoi. Kom kmal mo omtab a ikel rokui el dilubech er a lekot el dubech er tia el rakt el mei el chelecha el sils. Ng diak di el COVID. Ng COVID me a kodall me a typhoon. A lak el bo lungil omesodel a typhoon me ng mei el roderdid me kede mekiis el oldechelakl er a kabelment me a media. E kuk lemermad tekoi el mo laseng mo er ngii a typhoon, me te kuk kmal mera el di ngilai el me mereked, e ng diak el mei me kede ngmasech el roderdii a kabelment me a rungeracher me a media, me a mlo chebuul a Vice President me a rechedal. El a tia kuk mermang. Ka bo dechelellakl e domes er kid a rechad er a Belau el uasei, kid kede orrenges a tekoi, kede meduch el orrenges a tekoi. Ngera me a ledubech a ngerang e ng tirke el oungerachel a mo telechakl? Ngera me a ledubech a ngerang e tirke el oungerachel a ngerang a mo telechakl? Kabelment a ngar er ngii a ngerechelel, me a social media a ngar er ngii a ngerechelel, hospital, blil a bulis, a kerik a uasei kemam, kid a rechad er a beluu el kuk take care a delengchekled er a bek el sils. Ngera sel kuk responsibility er kid? Te ngeleked me te mechang a ngelekel a skuul, me a mo kirir el lak el bo er a skuul el omengur e ng betok a tekoi el mo er a Minister er a Education le ngera me a rengelekem a diak leblengur. Kau el chedil me a chedam, ngera role er kau er a life er tirka el ngalek el mle mechell er tir a bek el sils? Ng diak di bo lebetok el di domelekl a cheldecheduch. El chelecha el taem, ulekum ng ua ngera mong, a rebeluu a mla tuobed el oldars er tir el uasei, kemam a sebecham el ika kid a lengar er ngii e ki bo mrebet er ngii me ngii kemam el mong. Le ng siukang er kid a rechad er Belau el kaingeseu er a ua chelecha el taem. E lak doketang er a blid e remeremocher me a remeduch el menguiu a news a ngmai el otobed. Me a kerdi me a remurt er a rokui el orrenges er a rokui el chad. A remesib a dobu me te di toktang kung. Me ak kmal mereng a sulem e berenges er chelecha el tutau el mle tuobed e ouchais er tirka el di 1 to 10 el diak locheraol, el di mle melemalt el mla er a Dios el mei er kid. Mera el tekoi. Mera el diak a diak el sebechel el tekoi el mekedmokl el mei me doltirakl a ikid el blebas. E kulengit me dolemolem el meluluuch el kirir a rechad er Belau el rokui, me a remenguteling, me tirke el rokui el oungerachel a tekoi. Me kemiu el chad er a news, di bo mngilt a ikel kmal llach el mekedmokl el mo sebechir a rechad el duoseb a rengrir e mo tobed. Lak di mo olab a tekoi el olechoid el mo lemei el dirrek kau el Mudelong me a Ngirmang me a Irene me a Kambes me tirke el rokui. Bo molengeseu er tia el beluu, e ng beluad el rokui. Bo kmal mesulang. Mesulang, saul a kolek. Me mesaul, ngike el mechas el, ngike el dirrek el, oi, el dirrek el ngar er a ua ikid a rekid el mla mo kerekikl aika el tekoi. Ng diak, sei kid a uchul me ngka el mechas a mle invite er ngii el mei. A le ng di hutsul chad el ua ikid. Ng diak el ngar er a bab el chad, me a diak el chad er a Congress, me a diak el toktang, me aikang. Me ng ungil kuk mlo share er kid aika el kmal ungil tekoi. Me kuk mo ua duoseb a rengud e mo medengei el uasei. A de kede rellii a ngerecheled, me a kabelment er kid a ngar er ngii a ngerechelel, me a rechad er a news a rellii a ngerechelir, me. Ngirmang, ng ngar er ngii a ngalek er Belau el redil el mle guest er a director er a National Museum er Pia. Er elii. Er elii e te mle tuobed er tia el Palau Wave Radio. E ngike el mla merael a beluu. Cindy Fitzpatrick. Cindy Fitzpatrick, ngka a ngalek er Ngerchelong. E mla kiei er a beluu er a Ireland, e mo kiei er a beluu er a Merikel, e travel all over the world. E a oumesingd er a ikel beluu el blo er ngii, blo el volunteer. Le ng dirrek el melekoi el kmo sel ngar er a Belau er a ngar er a mong, medengei aika el rua tatemai me a ureor el beluu el ngar er ngii, me ng kora sei kid el kora part er a culture er ngii a dirrek el ua lulisiich er ngii er a ikakid el. Me ng kmo se ngak a kmo ngar tiang, mirrael er a kesus. Ak mo volunteer el mo er a public health. Le ng orrenges er kid el di mesaod er tia el kmo te mla mo overwhelm. E diak a chad el mla mekiis el mo help er tir. Me tir me ng diak loltobed er a tekoi el kmo ki ousbech er a volunteers. E ngii el ngalek a mla volunteer a betok el ngar er ngii a program el omekedong el kmo ng Habitat Humanity. Sel meruul a blai. Te meruul a blai. E ngii a volunteer el mo me ng kmo me ak kuk mo meruul a chesimer e kuk ta er a tekoi el ksubii el mo sebechek el di ngak a kuk mengesbereber. Me ng kmo ng kmal sebeched el dengar er a Belau e kede meruul aika kid. Ng mera. Klaingeseu. Diak, ng mera el, oi. Ng kmal uldesuel tia el, ng mo kired el meruul er ngii le ng dirrek el kmal betok a, ngak a omes a kmal betok el chad er chelechang el diak a ngera loruul er ngii, especially tirke el mla retire. Kmal mera el, me a kumes e te mo kafisia me te di dengchokl el ta. E kau tia el mlo mengesbereber er a blil a bulis, me a kelebus el volunteer. Kmal ungil. A Ngirmang a mle volunteer el mlo mengesbereber er a. E ke mla dulii tia el me a klou el kiang, ng ngar er ngii a tilobed er elii el mla er a NEC, National Emergency Committee, el partnership ngii me a Ministry of Health and Human Services, te osiik er a volunteers. O, oi. Ng mle tilobed er elii, me ng kired el kaudengei er a rechad er a beluu, e te lekol a lsorir a information, e lekol er a Vice President's Office. O, oi. E le kemam a retired nurse, a ngar er ngii a group er kemam. Me ng already ngar er ngii ngike el kuk ua el kora leader er kemam. El mla ask el mo er a hospital a se ngera sebechemam a retired nurse el rullii el eko olengeseu. E me lmuut er chelechang e ng dirkak a tekoi el mei el mo ngera sebechel, ngera te kmo. Ng di aki mla volunteer a service er kemam, kemam a retired nurses. Kmal ungil. A ua de ngii el kole, Mudelong, ng diak bo mrellii, bo mo Palau Radio el melang clear a rechad el sorir volunteer el mo er a ngerang, e ng mera el kired, ke mla meskid a kmal ungil uldasu. E le sel lolekoi er ngii a Cindy a kmo sei. Te provide er a list, E merekong e a chad a mo sign in er sel list e kmo ng ngera sebechir el rullii. Uaisei. Me te mo medengei el kmo se ng ta el volunteer a sebeched el ousbech er ngii er a ngerang. E a ta. A dolib a belatom, me ng dirrek el di ungil. Oi. Remuul a kelir me ng. E sebeched el security le olekot ngar er a teru el security guard hospital el mla mo smecher el COVID. Oi, uaisei. Ng ngar er ngii a koler e Ngirmang, sebeched. Ke ungil tutau koler ke ngar er a air. Oi, ke ngar er a air e koler, se mengedecheduch er chelechang. Di outekangel, Ngirmang, ungil tutau rokui. Ungil tutau rokui. E ak kmal medakt e di outekangel, oi. Ngirmang, ak klemedengei er kau er a tekoi er a klekristiano. Sel momes er tia el rakt el chelecha el sils e ng dirk ka chad el mad. Diak el kora kuk arithmetic er a Dios el mer kid, me tirke el dimlak el bo lenguu a orus, bo lsebechir el mo nguu a orus le sel seked er a el melai a orus a kmal imis el klou. Me ng di delongelir e te kora di ngemukungel e te mera el betok el mo di line up el merikl. Kele kuk el kora tekoi er a eanged el mer kid el uasei, bo le tia kid a uchul e tirke el dimlak el nguu a orus, bo lenguu a orus. Le ng me lmuut er chelechang e ng dirkak a chad el mad. Kom kmal mesaul. Kmal mesaul. Kmal mesaul. Tia el olang. Ngera tekoi er a bebil a kemiu el chad er a ikelesia er a Sabadong. Tia kid el kora klatk el mer kid a lechub e ng warning el uasei. O, aike el rokui el mondai me a ringel el mer kid a ngar er ngii a suobel el dengai er ngii er a Dios el mer kid. Me tia el COVID a klengeltengat e le ngar er ngii a suobel el mer kid. Kede mo mengedmokl a bedenged. Uaisei. E kerekikl. Me, oi, mudelong, ulturk er kau le ng 8 o'clock, e kau se ngar er ngii a next guest, ka me di debo er a tia kid el mo er a tekoi el kumdasu er chelechang. Chelecha el sils e ng diak el ngii a sel anniversary tia el 11 government. Uaisei, chelechang a kmal ta el rak. O, chelecha el sils e ng a besus a kora kmal omdasu er ngii el tekoi. Uasei ng kired el kuk reflect. Domes el mo er uriul e me a president er kid me a remengetekled el kuk ngilai a uaisei kid, tia el omerald a ngar er ngii el ta el rak. Ngera dilubech, ngera mla er ngii, ngera ikel kuk mo klou a ultutelel el tekoi, ngera ikel meringel el tekoi el dimlak a sebeched el mesmechokl. E kuk ngera a chelebangel er chelecha el kuk ta el rak. A kumdasu e ng klou a ultutelel e ng kired el omes, e omes er tia el beluad me diak di el mengetekled, me kid. Uchul a di, uaisei, uaisei. Lomes el uasei le ng meringel el taem. Ng locha sebechek el uasei, ng locha diak bo lechebirukel a kdu el uasei tia a locha kot el meringel el taem er a klengar er kid. Uaisei. A ongeru el mekemad me tiang. A kumdasu aika ikel le ng kuk diak a chad el mad er chelechang a buas me aika, ng di kumdasu tia el ringel el mla mer kid er a bedenged me a uldesued. Me a ildisir a chad el mo smecher. Ng kmal kired el kuk kora omes er ngii. E ua de kora uasei kede mekerang, e kuk mo sebeched el kuk se mechell el ta el rak e kuk mekerang. Me ng kame, mudelong e sel osenged er ngii, kuk osengek er ngii a uasei ng kmal betok a dilubech el tekoi. Tia kid el 11 el government. E ak mla ouchais er a president el uasei, kumes er kau ke milecheruii tia el beluu. Aike el tekoi el dilubech a kmal oberaod el tekoi, e meringel el tekoi. E mera el kirel, kak oumera el uasei, kirel mo er ngii a change er a beluu. Ng ngar er ngii di kumes el uasei ng ngar er ngii a bebil er a change el telkib el too drastic, me a lechub e ng kmal dimlak a ungil uldasu el mo er ngii, mla kired el omdasu. Ng di kede medengei el uasei ng ngar er ngii a ikel ta er a klim el llach el meruul el di mo er a beches el tax. Me aika kid el meklou el kirel a business me soiseb el kmal meklou, el kmal ngar er ngii a bo el change er ngii. Me chelecha tia kid el government el birridi tia el teletael er a government el eight ministry. el dilubech er a 1981 el oko a rak el Ibalk, el a president a tmuu e mridii. E a mo dodech er ngii. Sei kid a kumdasu, ta er a meklou el tekoi, meklou a impact er ngii, el mer kid, el a me ta er a klebesei. Ng kmal omes er ngii el tekoi me tia kid el rakt el mer chelechang, el mlenga chesimer, mla soiseb a rakt, me lak mekerang er chelechang, me aika kid el mla mesaod el mer chelechang. Me a kumdasu sei kid, aika kid a ikel tekoi el kmal kired el meruul, me tia el tekoi er a skel a udoud. A rolel a Siobai. Me a kumes er a government, e ikel udoud el dilileng er a ADB el okolem el million. Sei a ta er a uchul me kede melai a chesimer er ikang, a mla mo diak, a lechub e ng mla mo diak. Me ng kmal kired el omes er a sei, me er a sel kirel. Kired el mo medengei el tirka el mengetekled a ikel subedid, e kid a kuk er a ikel sebeched el remuul. Ng di kumdasu e ng sel bo el tekoi el ua tiang, e mla mo kired el beches el kmo er a merreder er kid el uasei, mo tebedii sel telkib er a ikel udoud el ngar er a investment, 300 million, mo 100 million er ngii el mei. El nguu el omeluchel er tia el beluu. Le kuchais er kemiu. Kom mera er chelecha el kom, todo. Aika el restaurant a di mla close. A betok el business a di mla close. This is worse. Ng iremang, tia a government er kid a mle medengelii tiang. Me aika el beluu er a beluulechad, aika el mesisiich el beluu er a beluulechad, me ng dirrek el mle medengelii tia el COVID-19, el kmo ng mo obulid er aika el mle 3 to 5 years. Me ng mla er ngii a ikel, tirke el finance ministers er a ikel C20, ng mla er a ikel meeting er se er a 2020, el ouchais el mo er a ikel lending institutions el kmo ng kirir el otobed a loan el mo er a ikel beluu el mo affected er tia el COVID. E a World Bank me a ADB, te er a ikel bank el kid a mla er ngii a access er kid el mo er ngii. E ng di kid a mle choose el mo er a ADB, dimlak de bo er a World Bank le ng kmal kemanget a process a bo desiseb er ngii e beot a dengar er a ADB e meketeketang el oureor el obengterir. Me ng dirkak a ngodech el income el soiseb er a Belau revenue er se er a 2020, er a uriul er sel first quarter el me lmuut er chelechang. Er a lsiseb er a COVID me te rob a tourism. Me a president a uluuchais er kid el kmo sei, ng diak a ngodech el sisebel a udoud, me aika kid el llach a kirel el mo kudmekill. A ldu me ng riruul a ikel bebil er a llach el mo er ngii el omdasu el kmo ng mo sebechel soiseb a revenue. Ng di ke dirkak el bo loureor. Ng dirkak a di chimo el udoud el osiseb. Me ng mle announce er a lak el week e ng tia el mlo merek el press conference a Wednesday. E kmo ng mla mo diak el sebeched el lmuut el loan a ADB. E a last resort er kid a mo merut a ikid el udoud el ngar er a investment. Same statement el ngii a dilii. Me ng ka aware er ngii, me ng aware tia kid el situation er kid. Le tia el budget er a 2023 a kirir el submit er ngii er a April. Le se call er a authorization el tuobed er a April, e kirel by September 30 e ng mla mo oureor. Me ng kirir el osiik a revenue el mo fund er tia el operation er a government er a 2023. E sei kid a last el full budget el sebechir el rullii a llach el kirel. E kemiu a medengei el kmo a 2024 e mo ngii a sengkio. Me ng most likely sel budget er a 24 a debo er a continuing budget. Me tia kid el llach el bengelel a beluu er a Belau. Unfortunate. Aika a kuk osengiu er ngii, e ngak a kuk omes er ngii e Ngirmang el uase sei kid er a inauguration er tia el beches el government er a January 21 er a 2021, el kede mechar a 2022, el me lmuut er chelechang, me aika el 15 el llach el mla pass. Aika el llach a ungil llach, aika a mera el ngar er ngii a ngomes el mo er medad el llach. E sel lolekoi er ngii a former president el kuk Johnson Toribiong el uase ng okoua el rak er tia el exodus a kuk mocha merek, me kede mechar tia el lolekoi er ngii kal mechas, Auntie Berenges, new start. Tia beches el domuchel. Ak mera el rirenges a ikel lolekoi a president el uase ng mla mo diak el sebeched el lmuut el meleng a udoud. E dirrek el rirenges a lulekoi a Minister of Finance er a Ideliseb el uase kmal kired el osiik a chulel a kabelment a diak el mekesakl, le ng kabelment er chelechang a oltekau er tia el keisai. Me ng diak dulu el uase ak kmal di oumera aike el rokui el lolekoi, ng di ak tend el mo obengterir el uase ng mera el tekoi, Ng diak el sebeched el lmuut el di meleng a udoud el ng klou a chelebuul er tia el beluulechad el rokir er tia el pandemic a uchul. Ng kora uaisei el 2008, 2009 er a financial crisis er a Merikel. E dirrek el mera el tekoi el rechad er a government a betok er tir tia a income el omekeroul er a telungalek er tir e omekar tir. Ng di kmal kora soak tia el mulekoi er ngii a Cindy er elii el uase a volunteers. Le ng ngar er ngii er kid a kuk sebechir el olengeseu, ng di ng diak a rulengit er tir. Me ng bo le kora mo er ngii sel kora equal distribution of wealth. Ng diak di bo lsesei a ngar er ngii a betok er tir a rebetok el ngesonges. Me sel osengek er ngii a uase ng locha kmal ungil taem er chelechang e Ngirmang el bo domes er a chelsel a beluad el uase ng ngera kede mekerang e mo sebeched el olekiis a me aika el mekekerei el ureor me a recheldebechel el meruul a ureor. E dolengeseu er tir. Le ng a udoud a se er a leclose Belau el uase ng diak a skoki, e ng dimlak el stop a kodall. Ng di mle continue er a chad el di mad er a diak el COVID, di mad er a NCD me a. Me tia el New Start el bla lolekoi er ngii ngka el mechas el kmal ungil el keruul a Dios el mer kid. Ongko kede mo oltirakl er seikid e kora omes er ngii el uase e kuk ua ngera ta me a ta el chad a domes el ngera el ureor a sebeched el meruul. E volunteer. Se kele sebechel dirrek el mo ngosuid el ng sel trust fund a diak el mekngit, ng di kid a dirrek el omes er ngii Ngirmang el uase ak kmal medengei er se er a leme tia el WIOA el udoud me kau, ke kora dilu el uase tia omko rusil, e a kid a chad er a Belau a kmal mekesai me ng sebechel a rebek el chad el mo er ngii a ngeso el mo er tir. E dimlak bo el uaisei a uchul me ng mlo mengodech a ureor el mla mo beches. Me a dengua trust fund el mei, e kuk bo lemekngit a omerusel a lechub e ng mo ua ngerang, kede kuk mo kmo el mo ngerang. Ng di ak sang, sei a uchul, me ng ngar er ngii a rechad er a Olbiil er a Kelulau el sengkio er tir, el kot el ngar er a bab el klisichir. Tirka a kirir el omes er tiang, e sel denguu el mei ng clear. Uase, denguu el mei, oeak a llach e mengiil me ng mo er ngii a mo er a start a mekekerei el business, me a mo olengeseu er a rechad er a rolel a delengchokl, me a mo olengeseu er a business, me a mo olengeseu er aika el project er kid el ua ia rua pension, me aika, omnguu a 100 million, e ngii a medechel a 200 million. E a kuk lak rellii tia el rurerir el mo ungil omerusel el mo er a Belau el rokir. Ng kirel mo er ngii. Ng kirel mo er ngii. Le ng so, kid a mla mo diak el sebeched, hale, Irene, kid a mla mo diak el sebeched el uasei, ng mla mo diak. Kmal di kau a ngar er ngii a ududem el ngar er a bank. E bo msengerenger a rengelekem. E bo lsechel. E ko se, ng diak, e re a ta er a klebesei. E lak a ududem el ke mekerang. It's a simple logic. Ng di el a se domes e Ngirmang a, aike el rokui el siobai el miltemall el di mla mechesimer a siobai er a rechad er a ngodech. Ng bai kired er a government er kid a mo osengel el mer kid e kmo mekerang a develop er tirka el chad. E olengeseu er a kuk rechad er a Belau. Ka mesa ngka el mechas, ngka a ousers. O, oi. Er a Imeliik me a Irrai, e ng ngar er ngii a sesei er a blil. Ng di rechad el diak a chetemir. A government ng mekerang a kmo tir kmo bo mechad er a sers. Ng mesiik a sa, e betok a public land, me a open street. Di chereomel. O, me a ldu me kede melekoi el kmo ng locha kmal tia el government a me aika el udoud, me a lechub e ng smiik a udoud el mei el omes er a rechad er a Belau a ngosuterir. Sei kid, kede omes er a chelsel a beluu. Mo diak di dosaod a kmo ng mei, rechad er ker el beluu el olab a udoud el mei el tir me te dirrek el suffer. Ng toktang me ng mo diak el sebechir el oldurokl er tir el mei el ng ngar er ngii a COVID er a belurir, e mekerang e otobed a ududir el mer kid. Ngak a kmal observe e guarantee me udelong el uase tirke el oumesingd el uase, o, kede medakt a skoki el stop me a ngerang, oumesingd er tir te mekerang. Te dengchokl el focus er a uase ak bai mekerang mo rullii a sersek. Ng diak. Ak kmal medakt, ak kmal medakt, ak kmal medakt. Me a focus a ngar tia el medakt. Sebeched el nguu el kolek. Ka bo. Ke me a ungil tutau kolek ngar er a air. Oi, me a ungil tutau el eko er kau me dulong kau me a Ngirmang me a Aileen me a ngilai a auntie er ngak. Me a ungil a talk show. E mei a kumes e me dulong kau me a Ngirmang a kom locha chuiuii er a internet. Me ng soak el otobedii me te rongesii a leadership. Se er a September er a 2020, e a former president, Tommy Remengesau, a rirechesii a babilngel el mo er a secretary er a defense er a beluu er a Merikel el olengit er tia el klsoldau me a uchul te mla mei er a Belau. El diak di klsoldau, O ng di a tia el soldau el ulengit er ngii, tiang a mla er ngii Ngirmang, kau me a Mudelong a di mo ua teletelel a Kuanselin me a Anderson er a Guam me a Mindanao er a oles. Tia mo meseked el beluu el mo ngar er ngii a base er a soldau. E plus, e ng uldak er sel babilngel el uasei ng olengeseu er a economic er a beluu er a Belau. Me ng tia kirel Ngirmang el bai dolekoi er a president el uasei tia el treaty er a compact el di rirellii kid me a rechad er a Merikel. Tiang a ngar er a chelsel a olengeseu er a security me a failure er kid er ngii a economic. Me dolengit a udoud er a military el cover er a bebil er a ngesngesel a udoud er a beluu er a Belau. Ng di soak el comment er tia kid, kom mla mesa el ngar er a internet. Ng ta er a excess el sebeched el ongit a udoud er a military el osiseb er a beluu er a Belau. E plus e ng ngka el president sel bo er a meeting el ometerir a tia el defense er a beluu er a Merikel. E te uleker er ngii el uasei ng tela el udoud a soam. Ng di dimlak el delay amount. Ng di uasei e kede mo er a process e ng mo tuobed a udoud. Kom sulang e mechikang. Kmal mesaul e Kole, tia kmal ungil el uldasu. Di bo modengei el uasei ng kmal klou a training el mei er a Belau er chelecha el rak. O, ng ngar er ngii a mo er a Ngeaur, me a mo er a Beliliou, me ng ngar er ngii a kmal meklou el merael el mei er chelechang. Tir a mo improve er sel airport er a Beliliou me a Ngeaur. Ngeaur, I see. Aike el bla le designate el mo international airport. I see. Aike kid a mesisiich el ureor a ngar er aike kid el tul. I see. Area. O, diak, el aike kid a dongei, di kid a osiik er sel cash el denguu el mo er aika el project er a government. Opong, aika el ureor el a dirrek el mo, even a construction of a hospital, me a lechub, el ureor sel bo er ngii tia el beluu a mo, oh, I see, obudikel. I see. Ng di mera, a lak a beches el udoud el mei, ng di klemerang el tekoi a se ng diak. Me se Irene a mbeberros me aikang el, ng diak. Oh, I see. Kid a mle cheldecheduch er a 2020, me a 2021, e a 2022 e se lei. I mean, we have to be realistic. Me a sel uldesuel ngike el Kole er a Ngirmang a ungil e, se kmal ungil. O, kmal ungil, diak, military ousbech a tebed me a chetemed. E lolengeseu. Ng kirel. O, kmal ungil. E tirka kid el merael el mei, me ng bai klou a ultutelel a se mekede mekerang. E le ngar er ngii a kmal simple tekoi. Ng kirir a chad er a Olbiil er a Kelulau el rullii a llach. I see. Er a investment me te rullii a llach el kirel el otobedel. Me a ta er a kmal simple process a, it's called municipal bond, a lechub e ng government bonds el mo olterau. E a Belau a kot el ungil a financial situation er ngii, le ngar er ngii a investment er ngii, ngar er ngii a chetemel, me a lsekum te mo olterau er a stock exchange er a New York, me a uai a Siabal, me a lechub e ng Taiwan, me a lechub e ng Hong Kong. Ng a rechad el ngar er a finance er a Guam el tir a olterau a stocks er a municipal stocks er a Guam. Uase within minutes. E te oterur a 200 million. Me kid a rebo, especially kid el dokurits el beluu, ng easy doterur a 300 million. E er se kid sel digital residency program el mla mo er ngii a llach el kirel. Se kid a sebechel el mla start a obis er ngii. Mla start a obis er ngii, me tir a mla start el mla mo sebechem el apply online, el melai a application er a mo digital residency. Se omes el bedul uchei. Ng kora di kmedu el mo medechel a eim el bung e Ngirmang me. I see. Ng di ungil a kulengit er a auntie el uase ng diak a kora kmal di advice er ngii el kuk kirel a tia el economy, auntie, aika el udoud a sebechel el obet el mei er a chelsel Belau, ng di kuk lak a training er a rechad el ousbech a udoud el er a mo er a ungil rolel, e ng di ua el bo le waste aika el udoud. I see. Ng diak a advice er kau. Sel bo el tekoi er a udoud e ng kora diak el sal sebechek el kora mesaod a teletelel a udoud. Bai soad el oker er ngii er a teletelel a ureor er a sers. Le ng ngar er ngii. A uchul ak di oker a advice er kau le Doctor Robert a dirrek el millekoi el uaseng kmal klou a udoud el mechoit er a rechad el di mo er a referral. Te di mo smecher, di mo smecher el ng aika kid el health er tir. O, sei kid a, ak uasei, ng bai kmal kirel ngar er ngii a osisechakl el kirel aika kid el kede di mla pay attention el mo er tia el COVID-19, e dirkak a chedad el mad er tiang. E aika el ildisel a kodall er a bek el sils, el sel a klengar er ngak el mle nurse, aki di sel bo November aki kuk kora expect a kora secher. Ka se el ng ta kuk me a kirel mad. Ng di el a tia mera el mla osir a renguk. Le ng bek el taem el di le ngar er ngii aika el secher, e sel domes aika el secher, e ng di related to NCD. Me sei kid a uchul me ak uasei, me bai dolsisechakl er a rechedad, a prevention. Bo dodu er tir, me le bo lolalem a kelir, ochoi el longa a kall er aika kid el dimlak keled er a ngar er a mong el mer chelechang, e lak domechar a kall er a stoang, e aika kid a uchul, e kede di mla smecher el di mad er a bek el taem. Ng diak el NCD, ngika kid el keled el do ngar er a stolai er a stoang, aika kid a omkoad er kid. Me ng bai do olekoi er a mengetekled el uasei, me dolekoi er a rebeluu, me le bo loruul a sers, el omekeroul a kelir, e donga keled el ungil er a bedenged, el diak a kar er a chelsel, oi, me sel, aike kid a mo uchul a rakt el mer kid. Diak, me a kmal mesaul, sei kid a bo lulebongel el kuk tekingem, kmal mlo mesaul me, dirrek el kmo tia el techall, dirrek el Irene do, me, ureng a sulir a tirke el kuk lurrenges me tirka el callers, e ng meral meringel tekoi, kede kired el mo bleketakl el uasei a meringel tekoi a meringel omesodel. Me ng meral kired el mo ungil smodii, e kired el mo meringel smechokl er ngii. Me ng uaisei. Ng diak bo lerrau a rengud er aika el tekoi er a leaders er kid el tilobed, me aika leadership conference, me a tuobed er a social media, me aika el, tia kid a mimokl el government, Lisa, government, kired el tuobed a uldasu. E kid a omiich er ngii el mo lmong, as individual, kuk bedenged, e kuk ngera kngiltii el nguu el mo ousbech er ngii a klengar er ngak, el omerek er tia el kuk klungii a bltikerreng el mo er a rechad er a Belau, ikang me a kuk ngar er kau me a rengelekem, me a kuk tirka el mengetekled a kuk sebeched, kuk mo er tir el uasei aika kid a uldesuel el tekoi, e kmal mesaul sel tekoi er tirka el volunteer nurse, tirke el retired nurse. Me ak dirrek el kmal olengit tirke el betok el rubak a mla retire, me a kumes er tir el olab a duch er a ureor. El kuk di spend a temel ngar er a coffee shop, el bla close aika el coffee shop er a. Bo mo udik el. Ng diak bo dolengit bo mo rrenges, e kemiu ngar er a ikel uasei, el kuk me di da temiu bo dekaingeseu el volunteer. Volunteer. Uaisei. Mo de nguu el mer tia el station, e ng clean bo dolengeseu er tia el ureor e tia kmal meringel er chelechang. Uaisei. Diak bo mo mesimer e Irene. O, e bo luluuch el mesimer tia. O, me doluluuch. A Demam el Dios, aki mera el di nguu a techall e kmal mereng a sulem er a kuk chelecha el sils, ki bla mnguu a ta el Sunday, e mlo sebechel a Auntie Bre me bengkemam er chelecha el tutau, e kmal ungil tekoi a kuk el bla el share. Me aki kmal di meluluuch el kirel tia el belumam, me a ta me a ta el chad el kiei er a chelsel, kemam el rokui. Me ki bo momes el eko er kau, e ki mo aike el llomes el kirel a omengedmeklel a bedengam, me a omelalem el kelam, me aika el ngar er a chelsel a belumam el kuk klengeltengat el bla beskemam. Bo mngesukemam el mo kmal kaingeseu, e ki bo volunteer, e ki mkaingeseu el ta rengmam el mo kudmokl aike el rokui el kuk sebecham, me ki mo melemolem el selbechakl. Aika el rokui a kmal ki di mo olengit e oldanges er kau el ngar er a ngklel a Jesus Kristo el ngii a Osebelam. Amen. Amen. Belau er kau, Belau er ngak. Kede mechar sel taem el kuk bo domes er tia el program er kid er aike el tekoi el ngii a meklou el ultutelel er a beluu er a Belau me a kabelment er kid. E mo er ngii a techelled el kuk omes el uasei ngera a uldasu er a rechad er a beluu el kirel. Tiang a kmal melisiich er sel tekoi el uasei a rechad er a Belau, tia el, se a derdelii tia el mimokl el kabelment el democracy el mo er ngii. E ng ulecholt er a uchetemel a llach er kid el uasei ng ngar er ngii a llemelted el mo medengelii a kabelment er kid e otobed a uldesued. Sei kid el kmal klou el ngar er a, kot el klou el klisiich el ngar er a chelsel a constitution er kid er a Article 4 er a Section 2 me a Section 12. Ng ngar er ngii a llemeltel a chad er a Belau el omes a ngii di el babier er a kabelment, e orrenges a ngii di el ongdibel er a kabelment, e otobed a uldesuel el kirel. Me a rechad er a news, a rechad er a chais el mo ngmai a ikel tekoi el mei, e ouchais me a chad er a Belau. Ak mulkmokl a rechad er a Belau. Sei a uchul ak mulkmokl a rechad er a Belau. Sei a uchul ak mulkmokl.